mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Biyernes na tabi ngunyan, weekend. Fetsa 14 kan Hulyo 2023. Aldaw kan satuyang Senyor Santo Cristo, viva Senyor Santo Cristo. Ano man tabi ang satuyang mga kasiributan, kami po naglalaom na yaon kita gabos sa ligtas na sitwasyon. Sa tahaw kan mga problema asin kadipisilan na pinaghampang niya to, idiretso taan panarigasin pakimaharak sa amang Diyos na protehiran kita sa peligro kontra sa peligro kan bulkan mayon. An sa tuyang mga pangangaipo, magkakakaruaman niya to. Makarao sa oral ng pagbuhay-buhay. Kasabay dyan ang paglaom na yaom po, so dakol na nag-arantabay. Nagdiretso man kang pagdagog digdin na po sa Bicol Target. An samuya na pag-imbitar na mag-iriba-iba na kita sundo alas 5 nin hapon sa paagiman ka na istorya na sa tuyang ihahatag. Katuwang tadyan sa palibot an news team, pading Jim, pading Jomar, pading Al sa palibot. Si pading Jim ang samuyang chief reporter. Katabang si Ans Galero, Joshua Bino, and siyempre dyan sa Manibela si Henry Mata, ang mata sa kalsada, sa control technical para po sa broadcast na nagkakadarangog din dyan sa radyo, sa traditional radio sa AM band region-wide. June Napolis ang saguyang co-pilot. Sa newsroom nanginginot dyan padagos ang pagsumada, pagsuperbisar, pag-abang kan istorya nagbuburutwa, lokal, national, international. News Director Mardela, siyempre yaon na dyan. Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran. Sa social media platform kan DCGB, si Jimus Barrios. Siyempre may broadcast man tabi kami sa internet. Yaon dyan ang nagluluwas kan sa muyang audio and video worldwide netwide. Thresia Marilitana asin si Richard Astor. Ako man po si Pio Fernandez. Diyos marhain hapon na tabi. May mga istorya kita tulos dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al Armario isihunta ang mga pangyayari dyan sa palibot. Compadreng Al, Diyos marhain na hapon, please go ahead. Thank you so much, Pade. Good afternoon. Yaon kami ngunyan digdi sa Barangay Gabawan. Saan daraga, Gabawan Evacuation Center. Saro ini sa bibisitahon ngunyan kan ako Bicol Party List. Kay ribanan si Willie Rebillame. Wawawin. Oo. Igaalat ni ngunyan pa na mag-habot-habot digdi. Ang sabi, yaon nag-ready na, pasiring na digdi saro ini sa gusto man yaman na bisitahon, ining mga mayon evacuees kan Barangay Matnog. Maabot ni sa 600 labi na mga pamilya. Big-combine na ini. Dati kabanga kan Matnog, yaon digdi sa Gabawan. So iba, yaon duman sa Anislag. Ngunyan, biniriyo ngunyan tabi pa
para dahil man maginanakit sa iba. Mm-mm. Ang sabi, matao kay regalo si Willie at saka sina Congressman Saldeco. Kaya gabusin da tatarawanan regalo mo niya na hapon. Kaya unig gulpi na ang tao di kitabi pa di sa Government Court kan Barangay Gabuan kapag abang kay Willie Revillame. And iba pa mga bisita. So any moment, maabot na yung digdi, kaya secured na tabi pa di ang area Oo. para makabuelo ang mga bisita ngonya na hapon. Ang dangog ko- pa na jacket. Kumpadreng alandang ko bakong hali na yan duman sa Santo Domingo. Negative pa. Day pa. Pag-alidigdi, saka pa sana mapasiring naman sa Santo Domingo. Yan, kopya. Aha, pero ang bareta ta, na kuminaon mo na duman sa Misibis, may mga dancers duman na ibinaili so giling-giling. Ang sabi, kay Ribanan, dadarahon padigdi. Yan. Nagabawan. Mga dancers duman, Oho. na may event daw duman sa Misibis, naugma si Willie, dadarahon digdi sa mga dancers. Pero actually, may advance party na digdi, may tulo na digding dancers, iyo nagigiling-giling na digdi pa din. Kaya naman pala niya ang kang lintik ka. Yang kang magiling-giling ka pa di. Dahil ka lamang nagpaisi-isi. Nagkataon man sana, dahil ko man talaga aram na Mga arog kaan. Isikunan laban mo. nag-imbitar man sa ko, si Sally, sa ako Bicol. Oh, Dahil ko man aram na yaon digdi si Willie. Tapos, sa mga dancers, nakikinig ako pa dito, yaon ako sa laog. Yaon pa lang kataning ko sa tulong dancer. Langya ka. Kung may practice pa na dahil, bago pa yun sa tunay na performance, sama perform talaga sila. Pag-abot ni Willie, may mga daradarang jacket, sarong patos ng jacket ini. Kung may blit ka na dyan, rumdumaman ako padingal kung ikan na sa Kamurawayan. Taraman mo si Sally lamang kung kwampaman ako. Pwede pa. Oo, diyan ko na. Love ka ni Sally. The timing ang tayo pa dito. Sige. Magpa-interview si Willie. Kaya, abangan data, first time ini. First time ko man na mahiling personal si Willie. Iyon. Revillame. Hindi nga ta, kung ano ang mangyayari di kita pa din. Pero yaon pa da sa Misibis ko niyan, yaon pa duman. Pasirin na dalig di tayo pa din. Kaya nag-ready na sa mga pandig di, security. Yaon naman talaga di. Ready naman sa mga taga Matnog. Ayun man yan, ang audience digdi. Iyo. Kapag bisita ni Willie Revillame. At saka na grupo kan ako Bicol. Pag-inot ni Congressman Saldico. Sige. Alamento siya na informasyon live digdi sa Gabawan. Alar Mario, thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. Yan, mabuhay ang ako Bicol, padagos na pagtabang. Daing poknat iyan na pag-ataman sa mga nangangaipo. Lalong-lalo na sa arog kaining sitwasyon na igo kitanin kadipisilan. Yaon po dyan ang ako Bicol. Kung na yan, institusyon na po yan tabi. Sige, now tuguti tabi nindo ako na maipadagos man iyan bagang nationwide na pinaghururunan ngunyan ining pag-remix kan sa tuyang Lord's Prayer and itong so pagbabado nin pag-perform nin sarong miyembro kan LGBTQ nagbabado siya nin sarong garo si Jesus Christ asin itong pinag-remix baga so ama namin. Kundi may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Nguna. May ipapadangog ako sa Indo. Let's go into the minds managad kan mga persona na ya. May mga report pa kita yan sa luwas. Pading Jomar, good afternoon. Go ahead. Salamat pa rin kayo. Good afternoon sa mga parantabay. Location ko pa de San Andres Evacuation Center. Oho. Matawuho nung digdi. Yan. Piglala ko man kaya na magabot digdi si Willie Revillame Oo. para sa programang Wawawin Darakan Ako Bicol.
And pigilig niya to bako naman ini sa mga evacuees ang ibadigde. So mga empleyado na bagay munisipyo ini. Ang maski ako, mamadalagan ako dyan. Actually, matarabang ini, maarasis digdi. So, Oo. nagkaroon na, ando na ako nagkaigwa ki early dismissal. Iyo. Dumanta, mismo si Mayor June, agwas ani una digdi. Mhm. Kaururo ni Mayor June, so, mga kapitan ini. Pero ang kapitan na, digdi baga pa di, sa evacuation center sa San Andres, ang, ano digdi, tulong barangay lang, ang ano yung digdi. Pero nahiling kong punong barangay digdi, 20. Oho, Tiniri po na kayo ni Mayor sa mga punong barangay digdi, boss. tiniri po na. Ano nagmimiriting ugaring sindata, balon takot ang makauron si Mayor. Tada ay pamandigdi sa ako Bicol and si Willie Revillame. Duman pa di sa gibo ng okasyon sa Laocan Gym. So gym dati sarado ng atubangan kaini. Ang bukas naman sa nakaini so duwang back door. Pero ngunyan, binuksan sa atubangan para dahil magkaiguan ng kadipisilan so mga tawong nagluluwas naglalaog. Dahil tiglalaoman nga ning ining mga ani sa luwas na kadakul-dakul na tao ini maruruso na duman sa laog. Sa laog kan gym pa din nakapwesto na duman sa mga kaya nagpakatukaw na sa atubangan ng stage preparado na. Yes. Paano na kan mga evacuees na naghahalat kay Willie Revillame asinan mga congressman kanako Bicol para sa presentasyon na ini na magtatao sa indanin pagkakataon na manggana sa mga pakawat. Ako na kayang pati ako Bicol na kapag prepara naman ng mga itatarao kasud mapatay ni digdi uminarabot na mga goods na itatarao sa mga evacuees. Ang sakop kay ni padibako man lang ini sa mga evacuees digdi pero pikinitaran man giraray sa mga evacuees na hali sa ibang evacuation center sa ibang lugar para maging partisipante sa total na bilang kan mga evacuees pa digdi sa San Andres Evacuation Center tulong barangay ang ano yung digdi 302 families 500 kan Fidel Sortida 558 families Santa Misericordia, 179 families kan San Fernando, sa total na 1,038 families or 3,000, more or less 3,600 persons. Sa puwera pa yan ka na mga evacuees na nasa Bicol, Salvacion, na mga taga-barangay Lidong na 579 families. Piglalaoman, I don't know kung sa mga taga-ayaon duman sa Bicol, Salvacion, na magpakadigdi pa ito. Tara yun, ito pa din. Pero ang nahiling niya to digdi ining maging sa mga residentes kang palibot kay ining San Andres resettlement site sige ang arabutan pa para hiling kay ni magkatindir kan naunambita na okasyon si Major Genevieve Osirin ang Chief of Police kan Santo Domingo kasubago pa man digdi na amay ang tropa para magtaunin seguridad. Preparasyon pa din si chief mismo ang nagsasuggest kan mga dapat nagibuhon digdi kasubago pa para bako masyadong magulo ang pag-abot kan celebrity digdingon niya na hapon ni Willie Revillame na unian mga tao sige ang aralat sa sainda. Garo pa di, first time, balunta daw kaulayon si COP. At first time ining ma-interview naman kang DCGB, halawig na panahon. Last ang na-interview siya, so primero niyang napaka-assign digdi, si Major Genevieve Osirin pa rin. Ngunyan, aning una naman siya sa Santo Domingo. Aram mo to sa iyang preparasyon, kaya nipagabot ka na ako Bicol and celebrity na si Willie Revillame. Manlab kita sa DCGB, nasa ibong na linya si P. Fernandez Pio, si Major Genevieve Osirin. Good afternoon po, Sir Pio. Yes. And pati po sa gabos na listeners and viewers ng Opo. programa mo. Diyos barhay na hapon tabi, Chief. So, kumusta anong sa tuya dyan na initial assessment ka na sa tuyang ipiglatag na security measure tabi? Go ahead po. So far po, manageable pa naman. Medyo dakol talaga ang crowd as compared nung nag-abot digdi si
Senator Bato de la Rosa. No, mas dakul so crowd ni Wawawin. Opo, kasi aram ta naman na pag si Wawawin ang bisita, mamumudmod. Bigyan ka ng jacket. Mahagad kaming jacket. Di mga pirang sa indong kung may initial na informasyon pirang oras madurar man dyan ang grupo ni Wawawin Budakan ako Bicol. Go ahead po. Based duman sa itinerary na itinao, mga sarong oras. Aha, ayun. Di kayang-kaya man yan na ikon dyan. Imantinir tabi, madam. Ano po? Kayang-kaya po, mga nakalatag naman sa samuyang security on the way pasiring digdi, and at the same time, digdi po sa venue kan sa iyang pagdadausan ng pamumudmod sa iyang grasya. Kahira ka sa mga pulis na day mo dinistino dyan, day mahiling si Wawawin. So nawalat sa ipatura. Dahil man pwede masiro duman, baka iba na mag-take over. Naiwan sana. Sige tabi, madam na Genevieve, good afternoon. Salamat sa oras. Thank you din po. Thank you and God bless. Thank you, Major Genevieve Oserin, ang Chief of Police kan Santo Domingo. So, ang sitwasyon digdi pa rin, yan, halos digdi sa akin sa kung saan mababa ang mapundo ang lunadan kan mga congressman kan ako Bicol buda ni Revillame. Ani ulit nagpakalat ang tao, apuera pa kang duman sa laog kang gym, halos panong-pano ng maray pa rin. Pinarilinig na maridig di kan MDR rin mo so mga CR. Mga malinigon pa rin. Pag malinigon, baka kayo makaisip mag-ihi si Willie. Talagang prinipararan hindi pa rin. Ang okasyon na ini na pag-abot. Nag-abot na so sarong B. So piglunadan ini ni piglulunadan ni Congressman Jill Bongalon. Bidbid ko ang piglulunadan. Nag-abot na. Pero yun na pa rin, mabalik lang ako pa dito taon dahil pa man yan magpaka-antos digdi, naghahara na pa sa nagkiparadaan, saro-saro nag-arabot na mga bihikulo. May mga miyembro didikan Philippine Army na nagtataho man ng proteksyon na duman sa may parting luwas bago ka magdangadang digdi sa mismong evacuation center. Yan pa rin mga dagdag na balita, Jomar Rian, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa mga istorya hali dyan sa luwas. Dyan man sa Misibisa, Santo Domingo. Mabisita man dyan yung ako Bicol kasabay si Willie Revillame. Yan, mabuhay kamo dyan ako Bicol tabi. Yan. Bita na nga ni, ibuelo ta ini tabi maray ka ini mag-time check na kita muna. Tanganing buelo ta ha. Magdangog po kamo sana po sa mga yaon diyan na kuan man na nagantabay man. Let's go into the minds kan mismo laogon ta ang utak mismo ni Amadeus Fernando Pejente, also known as Pura Luca Vega. Yan. Mismo madangog ta sa iya, laogon ta ko ano nasa utak kan tawong ini, natataginibo niya yan, na ang termino kan iba itong so talagang mga conservative Catholics and manging mga common Catholics, pagdisikrar kan saro sa satuyang banal na parte kan pag-profess niya to ning faith sa satuyang mahal na kagurang ng tabi, Laugon taan na kung ano nasa utak niya managad, kung ano natataginibo niya ayan tabi. And mangigirabo ka tabi, junta, hinapot, ano ngaya, gigibuhon mo pa ini, day lamang nagduwa-duwa, jun tabi. Pakatapos ka nga, day nga nag-1 segundo, gigibuhon mo pa ngaya ini sa masunod. Ang sabi, iyo, kung sabi ko, kung nata ayan tabi, taon-to na mga nindo ta igwa katang madadangog boses kan sarong halangkaw na opisyal kan na simbahan kan CBCP as in mismong suboses kan persona na inbuelto as in boses nin sarong legislador sarong transgender kung ano sa iyang masasabi man kainitabi and we decide sabi tanangan ibaga magkaigo kita ng informed conclusion
sa mga pangyayari sa tuyang palibot. Taon-taon po yan, Oras Pilipinas 4:26. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, wag kung saan-saan. Bulate, iwasan, magugas ang kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay, kaibigan. Mga bulating pasaway, goodbye. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Good news for all CAP education plan holders. CAP continues payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and/or releasing of checks. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer
customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa among barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Dedi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Can Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Ladies, now is the time to see you shine. Audition booth from Binibining Silka 2023 is now open at SM Sirinaga Mall Hallway, second floor beside M. Rillier, and Watch Central this July 9, 2023 from 10 a.m. till 9 p.m. Audition na and be the next Binibining Silka 2023. Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. May report pa mo na kita, Ans. Good afternoon, Ans. What's happening?
Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong impormasyon, dahil pa nga natatapos ang taon 2023 nasa sobra 300 na tulos na mga individual ang naisuhanin citation ticket dahil sa pagbayolar sa anda o kaya smoke-free ordinance kan syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi ni Smoke-Free Unit Team Leader Mr. Jose Balbin kung saan sa padagos tindang pagmonitor, pag-inspeksyon asin pagkondusir ni na operasyon kontra sa mga nagbayolar digdi uminabot sa siring na bilang nagka-irisyuhanin citation ticket. Sigun sa iya kadaklan palan kan mga nagbayolar digdi mga residente man sa nakan syudad kan Legazpi na minsan dai man na natataraman talaga or otro naman sa na pagbayolar sa siring na bagay. Sigun sa iya kadaklan kini iyo ang mga individual na nagsisirigarilyo sa mga bako man talaga designadong smoking area asin aniba pa sa mga nagtitirinda na yaon sa laog kan 100-meter radius na yaon sa harani sa eskwelahan o kaya kung minsan wara ni na special permit na magpabaka din mga tobacco products. Sigun kay Balbin, daw na nga ni pauro-utroan na pagirumdum ninda sa mga Legazpenyo maski na sa iba pang mga residentes kan na probinsya kan Albay, talagang may nagbabayolar man ginaray sa siring na ordinansa. Yatabi Sir Pio ang informasyon, Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ans. Duman man kita sa tuyang pag-iriba, Chief Reporter Pading Jimmy. Si Joshua muna. Joshua, good afternoon. Go ahead, Joshua. Si Pading Jimmy minabulta, Chief Jim. Sure na ba ang linya tabi? Yun. Yes, panay na hapon. Panay na hapon sa mga parantabay niya to. Agoy-agoy ni OWAS Chief of Police Major Carlo D. Nasaro sa duwang suspect duman sa pambabadil sa duwang membros kan UWAS sa PNP kan nakaging banggi digdi sa compound kan St. Michael de Archangel Paris sa Banuan kan UWAS. Hinuli sa naobserbaran kan mga polis digdi sa UWAS magi ni Chief of Police Carlo D na bako normal dahil nagtuturog susaro na suspect habang yaon digdi sa kulungan sa UWAS PNP. And nahadit si Chief of Police na baka aramuan dahil nagkakaturog na tao baka ibaan na maabutan na nasabing saro sa suspitsado. Pwera katong so awol na army, ito natural, normal na hiro-hiro sa laogan na kulungan. Magkasiblag initabi pa rin. And gusto na nga ni CCO pinakuano na maging ninong kan saro sa suspect. Kay iba, itong kaibaan kan awol na army. And pigya pa para sabay-sabayan sa ni COP sa pakipaghoron-horon niya digdi. Tangani na baka ang posibilidad magkanta na lamang ini na nasabing suspetsado sa kung ano ang motibo sinano ang mayor na kasighaninda ako natatayaon sinadigdi sa UWAS kan banggi na nabaril na duwang membros kan UWAS PNP. Na medyo iba na hiro-hiro dahil nangangaturog. So bakong awol na army ha? Ngunyan, pardon, may ignorance Chief Jim Pade. Kung igwan ang nadeterminaran, kung sisay talaga so buminadil duman sa duwang pulis, aring dyan sa duwang buminadil, over. Anak ko ang nagdikdiki Padil, so ex-army. Ayun, so ex-army, okay, sige. So ining saro,
agli guaman pero dahil man ako wala man din ako ang badil dayo nga nito sa piganap bagakan mga nakaging aldaw narapi di sa maawot digdi sa makabasan sa makangkong asin sa duman sa compound kan simbahan ngunyan sigun kay Chief of Police sa Carlo di na pigabisita man ini kan agom na tarama na kung po pwede magkaturog. Ang problema, kapag may nagkamas-gamas ba may nag-agi, minabong karas. Minabong karas ini, kaya under observation ini, kana mga members kan OWAS PNP. And sabi nga ni Chief of Police Carlo Dina, pigahalat ninda na may commit ini sa BGMP, kundi dahil pa nararapol so kaso sa korte. And ito taparte kang proseso once na narapol na kung sa na branch ipoproseso na so commitment order pasiring sa BGMP. So taga Nabua yan ano? Sa taga Nabua. Okay. So yan tabi pa ang sa tuyang follow up gikan digdi sa UAS Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Diretso kita kan mga istorya. Okay ba ang connection padring June kan dua? Si Joshua, good afternoon. Go ahead na. Yes, good afternoon Sir Pio. Thank you. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, 8 grupo ng team sports dito sa Bicol Region ang laog na o nakakwalify na makipaglaban sa palarong pambansa sa maabot na July 29 sundo August 5, 2023. Duman iyan sa Marikina City. Inian maugmang ipinaghiras na impormasyon ni Engineer Ronald Asis, ang Regional Sports Coordinator kan DepEd Bicol kung saan kung dati ngayon medyo kulelat ang Bicol pag-abot sa mga team sport events. Kung yan talagang kaya lang makipagsabayan sa mga darakula asin makukusog na reyon. Ang 8 team sports na inisirpiyo iyo sa mga nanggana sa kinundusir na palarong pambansa pre-qualifying meet kang nakaaging simana duman sa Laguna. Tanibot naging bago na baga sirpiyuan na set up mo niyang kan palaro. Gabos na rehiyon na maralaban-laban sa palarong pambansa. Binaranga ini sa 4 na clusters and tindaman to maglalaban-laban para sa pre-qualifying meet. Sakto, kabraket sa Bicol Region itong mga higante pag-abot sa sports, NCR, Calabarzon, asin Mimaropa, alagad nakayanan man kan Bicol na makipagsabayan. Ining 8 team sports na ni iyo ang Sepak Takraw Elementary Boys hali sa Catanduanes, Volleyball Elementary Boys hali sa Sorsogon Province, Football Elementary Boys hali sa Masbate Province, Volleyball Girls kan Sorsogon Province, ikalima Futsal Secondary Girls kan Masbate City, Basketball Secondary Boys kan Naga City, Basketball 3x3 kan Catanduanes. 3x3. 3x3 yan. 3x3. Basketball 3x3 kan Catanduanes tabi Sirpio. Asin pang 8, Sepak Takraw Secondary Girls kan Sorsogon City. Ngunyan sigun ki Engineer Asis, padagos na ang pinaghihibo kay ning preparasyon, training, kada aldaw sa nagaring iyanin na weekends. Dahil ta pinagsisiguro man na dahil maapektaran ang pagklase kay ning mga atletang Bicolano. Yan man tabi Sirpio, mga dagdag kapang updates para sa padangadang napalarong pambansa. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Beltadahan ta si Kumpadre Ngal duman sa Gabawan sa Daraga. Kumpadre Ngal, what's happening Giraray? Go ahead. Yes, pade, nag-abot na si Willie Rebillami. Nagkaburukag na digdi sa covered court kan Gabawan dahil talagang dinumog na ini kan mga taga Matnog na urugmahon sa pagbisita ni Willie Rebillami. Eribanan si Congressman Saldico kan ako Bicol. Oni doro-diretso siya naman sa inutan. Kung lang pa na ini, simpleng lalaki lang ang dating ni Willie. Short siya na siya. Na nagbisita digdi. Long hair ini si si Willie. Natural ang dating niya sa pagbisita digdi sa Gabawan. So mapo na ini magpakonsuelo digdi para sa mga evacuees kan Matnog. Kaya yan tabi pa ni nabigabangan ta
na pagpanaon ng Brigado Digdi ni Willie Rebellami kasabay anak ko Bicol parte kan tarabangan na karawan nabigibo ninda sa mga evacuation centers after digdi sa Gabawan pasiring ang grupo diyan naman sa Santo Domingo. Yan ang update digdi sa Gabawan evacuation center. Alarmario, thank you. Salamat kumpadring Al sa dagdag na istorya. May mga hanap buhay kita dyan, Jun. Tirahin mo na yung hanap buhay dyan. Go ahead na. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Kurimi Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Kurimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Kurimi Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Oh, Mayor no, ang kalbi kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang inyong maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo, pag-uswag mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Nasubukan ko kung minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko ay napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung masyadad kumahit, ako'y nang-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na ang gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan eleko na susug sa Board Resolution No. 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and
bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manugod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir sa nagkapirang probisyones kan Aleco bylaws. Pagbago kan membership fee. Ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de registrasyon. Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco. Magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo. Kasabay ang anuman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Marahay na bareta para sa gabos na CAP Education Plan holders. CAP Continuous Payout. Ang pag-release kan bayan ay itatao sa fully paid as in terminated plans. Para sa karagdagang detalye managod sa mga procedures as in mga requirements, pwedeng gibuhunan mga minasunod. Bisitahon ang sa itang website, capfield.com, kung saan pwede ka mong mag-download kan mga requirements as in maaraman kung kamo igwaning apelabling cheque. Pwede man mag-email sa info@capfield.com. Ipreparar ang sa indong SFA or Scholarship Funding Agreement kapag kamo nag-inquire. Sa Hulyo 10 hasta Hulyo 12, Lunes hasta Miyerkules, magkakaigwa ng special 3-day releasing of checks para sa mga plan holders sa Albay, Sorsogon, asin Masbate, sa Hotel Centro na makukuha sa Imperial Corner, Los Baños Street, Legazpi City, Albay. Kung dahil makaabot sa mga nasabing petsa, pwedeng magdirekta sa CAP Office sa Lucena, Quezon Province o maski sa ina CAP offices nationwide para sa indong mga kahapotan asin sa pag-release ng cheque. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, June. Sa Lunes na lang siguro tabi gayud total pradangog tagay tulo. De, sa Lunes promise man sabi ko nga ni Isendo, let's go into the psychology kana personang iyan si Amadeus Fernando Pejente.
dai ko tabi isi ang tamang pagpronunsyar. Pardon. Amadayos Fernando Pegente alias Pura Luca Vega. Yan tabi. Igo kitang ipapadagog sa indong interview. Duman kan mga pag-iribata sa Metro Manila. Kung ano man agad. Yan na, so kontrobersiya baga na iyon ang pinaghoronan ngunyan both sa social media and maging sa ordinaryong huron-huron, sa radyo, sa telebisyon, manunugod diyan sa gibo-gibo kan lalaking iyan na miyembro kan LGBTQ and so reaction man ni saro man na transgender sarong congresswoman na ngunyan si Congresswoman Roman yan tabi so insights, what are their thoughts and ang medyo makagirabo nga ita kan hinapot ining si Pura Luca Vega ano nga ya uutrohon mo pa yan despite kan mga nangyari ngunyan daing ko na ako na ang simbag niya iyo gunmoan natatana ka naging arog kan ang lalaking iyan tabi ang personang iyan and the debate now continues and deepens sa bilog na Pilipinas yan. Taon-taon sa Lunes na lang po yan igwa po akong programa tingog kan banwaan 9 o'clock dumantabi ipapadangog ta yan. Sige, natales igwa mga major developments kayan and kung dako ng bahaw na masyado ang istorya sa Lunes ipapadangog ta po yan. Pero kung medyo kanata kung nadidiskuter na sa ibang programa in mahiwas medyo paor-otro na kita kaan bako ng magayon okay, sige. Kami po nagpapasalamat sa pangarang kambilog na tropa. Naglalaom na natawan mi na naman kamo ning serbisyo sa abot kan sa moyong makakaya. Sa laog kang presenteng simana sa programang Bicol Target sa paagi kan informasyon kalingaan asin iba pa. Viva Señor Santo Cristo. Happy weekend. Salamat. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon